Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam warahmatullah wabarakatuh. Bála asó né? Alhamdulillah. Toi aziya to tuáñre añí bout din bade lot faiyí. Ji. Toi tuáñr ekkán perecanir hóbor fúni añí tuáñttu kissú hotá fusár loitó sair. Ji. Fusár loi faijjum né? Oboicco fariba. Tuáñttu ehón manúice RCPR chairman zibá niki mastor Dil Muhammod asé, íbar sombonde onoré kissú manúice zalar de, hotábattára fusár lodde, endilla zaga bozagar mazé tuñí mani perecani zahér goródde dekír. Yíanor sombonde ekká gorí onottú ki fusár lodde maincé ar one ki juab doóde, ar one añáttu kissú fusár loiba hoiyé de íno fusár loi fariba, yían ekká gorí hoói doó na. Ji, tóile mastor Dil Muhammod hoó de íba, Dil Muhammod zettót Bormáttu aiyóre kemfor mazé RCPR or ofis kúliyóre koumolla mehénnot gorér, zaga zaga zaiyóre miting goríyóre koumoré buzár, beggún ettefak ettehádi ói, fottí gurúfor báiyain, mastor, dhaktor, moulovi ókkol beggún matai loiyóre kemforé cánti rakíbolla, decór mazé keéngoillé azadir sáte azad gorí faribó, decóre decót zai faribó hoiyóre zettót mazé mehénnot goijjé, fikír goijjé, híba zaga zaga mitinor mazé zaiyóre añára fúnni, RCPR or mazé, ofisor mazé añára gílam. Zaiyóre baade híbaye ham gorédde ínolla bóli aró kessú social midiyar mazé añára hotá hoiyí. Dil Muhammodor babute, Dil Muhammodoré sapot goríbolla, Dil Muhammodor babute beggún tuaijjó óibolla, íbar hamor uore mehénnot goríbolla, beggún ettefakir sáte moidanot zai faribólla, Arkan azad goríbolla. Tóile yíanor babute zettót mazé tullí hóbor, social midiyar mazé hóbor hoiyí, zaga zaga kemfor mazé endilla mastor ókkol óite, moulovi, hoicca báilor fuain óite, endilla murubbi óite, hár zaga zaga añáre de asé mane dhoilla bodhoilla añáre zalar, ocánti perecani ókkol gorér. Mani mastor Dil Muhammodolla hóbor tui Bangladecót aiyóre foran basaibólla bóli hoi ofis ekkán kúliyóre de asé mane ki jan basaibólla bóli goijjé de. Tóile añí hoóidde decór mazé íba zeén goríbo gorók, añára honó sogó no dekí, kemfot aiyóre híbaye mehénnotor zoriya kemfor mazé 2 bosór foijjonto kemfot cánti accíl, maramari haçahaçi honó ekkán no óiyo. Íbaye aró honókiyóre uggúa gul thók de fúçai no faribá, thók de guli fúçaibá hoóre hoiyé. Acanor mazé zettót mazé kemfor mazé fosad bari giyé goi, Nappurar mastor Kefayetullar zettót mazé guli gorí mari félaiyé, honó maijjé honó no mare, añára honó sogó no dekí. Yárfore kemitir mazé uggúa manúic maijjé Nobi Sonor bái, honó maijjé honó no mare, añára sogó no dekí. Inor fosad kara hoóre Bangladecor sorkare eçé asami diyé hoiyé de fúnni beci beci manúic ókkol. Toi onottú añí arekkán hotá fusár loitó saidde, zibá niki añárar Camp 7 loidde Camp 8W or ekkán mamala 5 tarikór, Mer 5 tarikór mazé añárar zibá niki Abdul Halim, zibá mastor Kefayetullah hoó, ji, Nagpuror. Ji. Íbaré tó duniyaittú fúrai félaiyé ducmon ókkolé. Ji. Tóile ehón ducmon ókkolé zehón fúrai félaiyé, hodún manúice íbaré maroiye mari giyói, ar hodún manúic nahosór manúic bazi zargói hoi, dhoilla bodhoilla zaga bozagar mazé hoódde fúno ottó. Ji. Tóile ehón manúic ki asól manúic cín dórile gom óibo? Maijjé dóijje, endilla namar cámel asé, ítararé dóille behétor óibo, ar dóri no fare dóille yián ekkán hotá. Tóile mohor nirdóci manúic hodún dóri ar honó laf nái tó. Tóile yar Allaye mana goijjé, nobiye mana goijjé, honó elomot nái de ham yián. Yar baade zaiyóre ehónor mazé ekkán ziyán niki mamala soler de kiyán hoilé, íbar nam loiyóre, íbar nam loiyóre mane ki oinno ekkán mamala ducmoni asé de, ducmoni de hoçé tuli der, yiánot tuli der. Tóile ehón añára Ruáingga ókkolé, Ruáingga ókkol matawala, matawala ehón zeilla niki íbaré maijjé, héndilla aró matawala de bout asé. Ji. E bái, eéndore ducmon ókkolé mariyóre hodún matawala nizor koumolla ham goríbo de, ham gorédde hodún, nizor wotónolla ham gorédde elómdar ókkol asé de inoré ki goríbo, mane ki ducmon ziín asól asé, ín dóri no fare de óile, ehón ar hodún mane ki itará aró ki faibo, fot faibo. Ji, ji. Asól asami berar, oinno hodún manúic ki ói zargói, fáñci zargói. Yiánor sombonde one ki hoitó só? Héndilla ze zará ducí kemfor mazé maincóre maribólla, haçibólla, bála uggúa koumor lidar, bála uggúa koumolla abas tuliya, duniyat matoiya, sóiyi uggúa maincóre maribólla zará fikír gorér, mehénnot gorér, plan gorér de dekíle, ín fura koumottú mehénnot gorí Bangladecor sorkaroré buzái, Bangladecor sorkaror dó hátot loiyóre sóiyi sorkare zodi añáráre zane dilor sáte, añáráre taid diyóre zodi añárálla ham gorér de dekíle, incállah ítara ek din ek din sabut hísabe dóra fori zaiboi. Ítararé bondó gorér de dekíle añárar kemfor mazé honó maramari fosad kara hál no óibo, ar añárar koumor ham kamiyabi óibo, añára cúndor gorí wotónot zaibolla mehénnot gorí faijjum. Héçe sóiyi Bangladecor sorkarottú de fura Ruáingga koumottún mastor Kefayetullaré maijjé de, ar zedún manúic mardar goijjé hítaralla sóiyi asamigín takid gorí dóra foredde, ítarar bisar sá foredde yián asé de. Toi añáttu onottú ekkán sual gorá fora beggún zani. Íbar asami ziín íbaré maijjé, íinoré ainor aotai anon nan zoruri buzó no né? Ji, zoruri. Íbaré sóiyi maijjé de endilla asami zodi forman óiye de dekíle, furuk óiye de dekíle, ítararé sorkaror nezam motabek sorkarottú zendilla sáza diya fore, zendilla gorá fore, yián sorkaror daitto, añárar Ruáinggar honó daitto no. Ar ki añára hókumot no, añára besara deci. Ar besara óileyo añárattú ekkán endilla asé de, añára sorkaroré bisar di farim endilla asé de. Hé, tóile íbaré Íba eggúa koumolla ham goijjé dé manúic. Ji. Íba ye cúru óite céc foijjonto bálai goijjé dé, endilla de añára de fúinni, ji, ji, zani, ji, ji, así. Tóile ehónor mazé íbare, íba duniyaittú giyé goi, cóhid ói giyé goi. Ji. Íbare mone goró ziíne niki hótta goijjé iínoré añára bekkúnottú cesta goríyoré ze honó sorkaroré, ze focáconoré, mane sóiyi taakid goríyoré eres goríbolla hoibólla añára beggúnottú ki asé ekkán? Hók asé. Hók asé. Ji. Tóile hás gorí añí mastor Dil Muhammodolla social media ma hotá hoiyí de yíanolla, eçe mitinot giyé de fúinni de yíanolla buli, añár zaga zaga Ruáingar hár maincé beci ocánti goré, ferecani goré, los, baade hoiyóre dhoan na buli kahani ókkol goré. Añí kemfor mazé ocúk bicúk loi solafirale beci hoctho de tolla. Asé de bái, endilla hañsé zaiyóre 100 tiya, 200 tiya, honikka atikka aró 500 tiya modot goille, ya honikka aró 5 tiya modot sodor no goré. Ki hoór? Dil Muhammod ttu logói, Dil Muhammod lla hóbor tulle de no social media mazé, Dil Muhammod dare za, ICPR ttu logói, tui ICPR no ne hoór, ar dhoilla boçilla zaga zaga hotá ókkol hottín hoór, inolla añáttu juab dite dite ar masite masite ar añáttu bordac no óiye de, añáttu demak gorom ói zargói, holof gorom ói zargói. Accá, thík asé, tuáñrttu de matá mani somoi somoi hálka ói zagói. Ji, ji, ji. Te éilla óile one añí ekkán fura Ruáingare yián hoitó saiyum de, añár báiware onora ocánti no goríba, íbar matá hálka ói zagói, yar baade zaiyóre íbattú brainor ocúd mara foré. Ji. Tóile yíanolla bóliyore íba eggúa onora beggúne zano de hotá. Íbaye honikar hóti goré de no, íbaye kessú hotábattára hoó, ar manúice íbare doiya gorí 100 200 thiañ dito de. Tóile ehónor mazé ekkán ziníc mani ki, añára Arkanottú aiyóre, ede bosór der bosór foijjonto mastor Dil Muhammod hoó de íbaye ki goijjé de, koumoré mani kessú buzáiye, ji, toblik ji, cíppa goríyoré kessú ham goijjé. Ji, ji. Tóile yiánor mazé oneyó sáñt dila de, íbayó sáñt dil, añára beggún dilam. Tóile onora manúiccúare mani óirani no gorí, íbayó basi fare fán, íbar femili loi cúndor tái fare fán, kessú mai kúzi loi hábai fare fán, onora íbare basi do.